Hola, hola amigos. Tenemos este taladro truque. No hace nada. Lo vamos a destapar para ver cuál es el problema que tiene. Vamos a probar si en continuidad los carbones. Se entiende, vamos a probar la entrada. Un cable está bueno. Vamos a probar el otro. El cable de entrada a la corriente está bueno. Vamos a ver el switch. Aquí no nos está dando continuidad. Estos dos sí, pero de aquí tiene que pasar la continuidad a este y no está dando. Vamos a revisar el switch. Aquí está el switch que no vale. Aquí está la cajita de cambios. Lo que hemos hecho es adaptar un interruptor. Ya no quedará reversible. Ya le tenemos armado. Aquí les vamos a hacer hicimos un pequeño diseño para que puedan entender lo que hemos hecho. Aquí está la cajita de cambio. Es este esquema. Del carbón sale una partecita de aquí. Esta tiene dos huequitos. Si ven. De esta manera va. Del carbón va uno y del otro carbón va acá, así alternando. Así como está. Y de la bobina sale uno, llega aquí, la otra línea de la bobina va acá, así alternando. Lo que hemos hecho, suspendemos la cajita, y lo que hemos hecho es esto, unir. Solo unimos nomás estas dos líneas de aquí. Lo que sacamos de aquí las unimos aquí. Estas dos líneas igualmente las zafamos y las unimos. Las otras dos líneas de la bobina están aquí, que van al switch.
queda de esta manera. La una línea va aquí y que hace contacto con esta de acá, que es el cable de entrada de la corriente. Este hace contacto con este el momento que se acciona el interruptor. Hace contacto, pasa de aquí a acá. Y la otra línea le empatamos así directo en este interruptor que tenemos. Ahora vamos a ponerle la tapita al taladro para probar. Vamos a probar con el multímetro. Estamos pulsando ahora vamos a probarle con la corriente. Como ven, ya funciona en una sola dirección. El sonido que tiene y este ya está malo, está dañado, el mandril está dañado, como pueden ver tiene juego. Esto se debería cambiar, pero el dueño no quiere gastar. Entonces ahí lo tiene que utilizar. Espero que este video les sirva a ustedes. Cualquier cosa que esté mal, espero que sepan disculpar, porque la grabación la hago yo mismo y el celular también está fallando. A veces es medio complicado así, pero el interés de uno es compartir el poquito conocimiento que se tiene, compartir con los demás para que puedan aprender. Espero que este video les sirva y que nos sigan apoyando. Será hasta el próximo.